Nyob zoo nawb, ntawm no yog lawv lub liaj loj tshaj plaws thiab nws dav kawg nkaus li, zoo nkauj kawg li nawb, npaj siab saib nawb. Tag nrho sab tim no yog lawv lub liaj nyob, liaj dav thiab ntau tshaj plaws. Qhov sab pem no yog lawv cov tsev nyob, tiam sis lawv lub liaj loj thiab dav tshaj plaws li nawb. Ib pliag no Ib pliag no kuv yuav coj nej pais saib kom kawg nkaus puag tim, puag tim cov liaj kawg nkaus puag sab tim. Dav thiab zoo tshaj plaws li os. Zoo nkauj kawg nawb, mam coj nej pais saib kom kawg nkaus puag tim ntsis liaj tim. Wb tseem tab tom tuaj pais ua liaj nawb, tseem tuaj pais xyuas ntsis liaj thiab xyuas yub kab zoo tshaj plaws, mam coj nej pais saib nawb. Tej liaj no zoo tshaj plaws nawb, dej ntag yees xwb, txij nkaus hauv caug no tab tom zoo zoo cog liaj xwb. Kav tsij npaj nawb, hnub puav no tuaj nrog peb cog liaj nawb. Lub ntawm no nyuam qhuav tshom tag nrho xwb nawb, tseem tsis tau laij hlo nawb, hnub puav saum toj no mam tuaj laij. Sab nram no nawb, lub sab nram no liaj ntsuab xiab, nplej zoo tiag tiag lub nram no. Lub sab nram no nplej ntsuab xiab nawb. Npaj saib nawb, hnub puav saum toj no npaj siab tuaj nrog peb cog lub pas tas kuv thaij sab pem no ntau tshaj plaws nawb. No yog lawv cov liaj, lawv twb ua tag, lawv twb cog tag lawm, deb kawg kiag thiab ntau kawg lawm. Tus no yog lawv tus kwj deg, lawv tso los rau hauv liaj, nplej zoo kawg nkaus li na. Sab tom no thiab ua, lawv cov nplej zoo tshaj plaws li na. Npaj siab tuaj nrog lawv saib thiab, hnub puav no npaj siab tuaj nrog peb cog na.